Laporan tadi aku. Kami Sing keperlu kita bakso, dia nak. Ya, suka ganti, dia ngoyong ke gedong batu, ke tepuk, ya, anak jelek, masa tawati. Jam-jam batu itu aja. Kalau munyi ni perak, ila-ila bener kang lingkat alas bener jamu. Niki sanantuk mangkin, mangda nénten sangkaning tiasa kénten Ida Danak. Jaga nodya mrika ka jagat Tripura, jaga nyarengin rain Ida jaga ngemban kawéntenan karya. Mangkin niki sanantuk. Inggih malih tangkil ring Ida Hyang Bhagawata. Mangda Ida ngutusang kapahayu padéwasan puniki. Mangda ten wénten kajinaran ring satuaning pamargi. Nah, kéné sing Paman. Beneh pesan buka atur di Paman Ngurah. Tangan bangun Paman Sekep. Apan mamuuk pesan kéné putran apang sida mawali kemu ka Puri Dapura. Ibu nyén sing bani mutusang apan Ida atena nang lingsir di purian. Ibu tunas. Yéning Ida mutusang pang sida Ida lunga, majalan Ibu lakar ngrasa tiang di puri. Yén sing aksamang pesan ibuné, sing sida ibu nagingin. Ayo, Ida. Bangga yang mulia, mulia. Yén kayu ngelah, abet ngelah, paman ngantuk. Coba lihat, seminggu ngantuk oleh paman. Sing ada jadi paman. Buat puasa, puasa. Nika sampun ngiring mangkin tunasan ring Bhagawanta. Inggih. Mangda dumadak mangkin wénten lepas indik pamargin sapunika. Paman Ngurah, kéto masih Paman ja makejang, cening, yéning kéto mai malu ka purian. Ibu tangkil ring Ida Naka Lingsir, Paman sayagang yadnyané ngrastiti di pamargin. Nggih, nggih, nggih. Dumadak, dumadak wénten yadnya baca anggén lepas itu ya. Dua bener to, Paman. Nggih. Nggih, semaine. Iya. Mugi wénten pamargi. Ulun saja kagudian Lintang Alas, masih. Titiang nak sampun jerih, mana yang mangkin baca. Yo, ja mara bapa ngraos kéto nyen kan nunas ring Bhagawanta, cai da ngrasa kendel. Ya biasa ada pamutus Ida Hyang Bhagawanta, ada pajalan yang kajalani, ya sanget ci kendel. Bapa mapesen kén uga dan cai. Bapa nyerang Ida Dwagung Misi, bapa puja kén uga dan cai. Yén ping pade ada sita apa ja, ja ja kanti gedé ni ci. Rasang ci rasa ada sita apa-apa. Édal ci matur. Inggih. Pang kena pun bapa makingkin kéné kena bapa. Di sanang malih, kalau mau puji semuanya, bakti kita ring Dwagung Putra, pasti kau jadi yang rasakan. Kang ja éran di belakang. Atur luas iki, kangge, kangge, kangge. Isi kala caplokan mengenang itu. Nak kali dewasa melah, yén sing jep luru malu. Sing kéto. Kéto bener, yén ngejang, yén luas, juga mobilé sering. Kok kéto bener? Isi kala caplokan. Contoh kasih kayu dina Dwagung, nah. Jadi kan, enak, bener. Isu, oh? Yang ke mobil Dwagung, ya. Aduh, kita kayak mobil Dwagung. Kayak mobil. Sira madué jani. Ayo, ayo. Rame. Suksma banget sampun rauh nonton. Petak luar biasa, banyak pura sakti riki ring Pura Dalem Tenggalé. Suksma banget. Tepuk tangan untuk semua sama-sama. Pak, gedenan deh, Pak. Sakit belum? Halo, Pak TVRI, gedenan deh. Wau nak wénten sira teng jam 5, mriki ajak Pak ké wénten porsi liu. Besebat-sebat bayuna ada nak mabalih, ternyata luar biasa, penyangga duwé hebat-hebat. Suksma banget. Produksi titiang, cokodo titiang, sareng sami penyangga duwé nika PKK né baju setelan kurin PKK. Wih, kompak luar biasa. Setelan kompak, payas kompak, kopi kompak, pahit-pahit. Semangat bertiga ben kalih. Pokoknya di center, puting beliung ada bung. Ayo niki, besebat yang ada ya hujan. Sing tukang terangé sakti, dokter sakti, melinggih riki ring Pura Dalem, ledang, icayang semeton sami, iki semeton iki. Mula lén, mula petak, yén sing nawang, daerah seni, penabuh ling mriki senior-senior ini ya. Uli penyanggra boleh, mereka celap, pecelap, sidang-sidang. Ampura, Pak, kawéntenan Belandang kocokan, pragina berarti. Itu dia bakir seret, becelap. Suwun nunas wédang, nasangana nasi polih, kal mencah sepat bayu. Udah sing mesti lampu ya sih. Padahal kita ngumi sungkir. Beli lampu sing gitu. Ampun. Nah, sira uning berkat yang niki melibas DPR ini modalnya punya lah dua lampu. Nah, kadi mangkin nak belok enten ngalih penonton ewah. Makanya pilih-pilih mak panitia niki paguyuban pecinta drama gong lawas bingung selain dia center di jalan. Nak ewah. Terus mangkin bersyukur ada apa balik. Makanya bingung deh, jadi alih yang ini bisa sing ada apa balik. Lu niki dia ayah bejarakan drama aja pat balik. Mak mana mak musik lihat pecalang tuh kan. Makanya sakit hati di pergi. Dan banyak ini suksma banget sampun ledang nonton. Niki mari ngajakan seni dan budaya Bali. Sakéwanten ampura kali ini kan nih. Ini nak kiap sabrak biasanya. Kena pergi dulu biasanya kalian penonton. Karena bingung. Mangkin Pedro gamelan, Pak. Bu. Ada pergi balik. Nah, yang kayak. Apa gamelan itu? Ané mara. Waduh, apa tuh? Dua masaut alit. Gamelan apa tuh masaut? Gamelan nak ajar-ajar. Ajar-ajar. Ané madan gamelan ajar-ajar. Apa tuh? Anak ini ndak sun meroras. Ajar-ajar, Teguh Lawang, Besakih, Pedarman, Dalem Puri. Ini benar. Coba gambarnya. Ci pesu cocok. Oke. Lah ngomong nah. Lah ngomong ya? Ijo nih. Di petak. Di petak. Oh. Ci ping kuda mai ka gumin petakné? Gumin. Gumin. Matur kéné dané penonton. Kén tumbén, cai apa tumbén apa cang? Malunan taén nimbel ngrasani gumi petaké. Teka cai. Antusias. Masyarakat Petak pasti tetap menunggu penampilan orang legend. Oh, belum sekarang ditunggu-tunggu. Baru kan seret. Dan yang mangku bengong. Artinya, Ratu Niang Mangku memastikan, iya, iya, Pétruk asli apa dong? Adéno atmané cuma. Asli. Ampura, jeroné. Ampura inggih, sinang, sinang ida, ampura. Matur titiang, nembé titiang. Wénten, wénten Gung Ariano, pang nyak meneng ayah, mai ka becak, nén malu nah. Karuan. Nih, ketebong. Bangsat. Woi! Gung, perlu berkat Gung Ariano, berkat penglingsir di becak. Benar. Gung Haji, Gung Haji judi. Eh? Gung Haji judi. Haji judi. Kartu. Kartu. Haji judi kartu. Anu makel di becak. Makel musuh, cang. Makel becak, kula musuh, cang. Wah, ada sing ngigel mai, dot kéngkén pekak, dot idup apa bangko. Buat liwatan. Oh. Itu ngomong gitu. Oke. Anda sebagai penabuh, tolong mengertilah. Adi penabuh, ada yang ngayah di pura-pura, ada yang ngayah ini. TVRI, nyuting apa tahu? Apa? TVRI. TVRI. Sing ada TVRI dipikir, nyuting. Oh, sing tidak. Lagi ngomong. Oke. TVRI. Ki malah nawang TVRI. Ya, nek kéngkén. Ring TVRI. Uling hitam putih TVRI ini cek cek oke nih, cek. Sampai dinikmati oleh masyarakat sekarang penampilan apapun seni budaya Bali berwarna, enak dinikmati oleh masyarakat Bali berkat TVRI. Wah, itu luar biasa bergaul dengan. Biasa. Oh, berarti tawang tukang syuting-syuting. Tawang. Udah, Cik. Nih, nih, jadi kenal. Oke. Nih, nih, jadi. Oh. Oke. Pegawai baru. Adi baru apa maksudnya, gitu? Saya kenal, kan. Adi, maksudnya saya gitu. Adi bidan, bleh, bo. Barang aja kita olah. Oh, tukang syuting. Tahu kuda, cang, syuting ke TVRI. Wih. TVRI bisa melestarikan untuk penampilan seni budaya berkat ada lokasi di Petak. Aman, berkat Gung Ariano dengan Gung Haji Judi. Gung Jero, Gung Kartu. Nanti berkengkeng, ada Gung Kartu, ini jak musuh babu. Man sing ada Gung Haji, Gung Haji Kartu, mula patuh. Jiwané sugra dia ajak Gung Ariano, nak perlu loyal, sing ada. Ija man gong Bangli, sing beragané Bangli. Awak. Oh, Bangli. Man. Bangli. Kok terkenal. Ada tampil apa gong? Ah. Di Petak. Gung Haji, nunggu misi tuh. Bangli ini bet nih. Atur Bangli ini. Sing yang itu anak timbal balik. Pas sawitran, peturu seniman, oke, saling mengisi. Mengisi nih. Oh, biarpun Bangli Gianyar udah dibesik, jadi sing ada seniman uling Gianyar, uling Bangli bersatu. Duh, kapan ada penabuh hebat-hebat sih? Penabuh? Bener. Gabung Bangli Gianyar. Bener. Tapi penabuh Bangli Gianyar bergabung walaupun berkat bimbingan Ariano sama Gong Kartu. Kartu kan sing awangnya. Ya, yang penting ampura ngono. Ampura. Itu titiang kok. Tapi jangan berlewatan, Anda jangan coba-coba sebagai penabuh, anak-anak generasi. Kalau memang anak generasi, tolong, anak-anak muda, saya orang tua, tolong isi, mengisi demi melestarikan budaya seni ada di Bali berkat TVRI. Nah, oh. Artinya satu-satunya media elektronik di Bali, uling pidan kali dijani nu tetap. Tetap. Tetep. Ah, tetep aja. Artinya berkesinambungan dinamikanya tetep. Yang undang Tuban kué kéné kén DPR RI. Ampura, DPR RI. Anda kué dengan saya. Tapi saya sekarang bertemu dengan legend. Untuk bertempatnya di mana? Di Petak. Dong Haji. Dong Haji ya. Ariano. Oh, dan? Mak Katu. Terus hebat apa? Kéné né. Lagu wak parekan udah terus dengkak-dengkik segegong ajak ke Jogja. Ampura segegong. Anak-anak generasi tolong dibantu. Bagaimana tetap eksis penampilan legend untuk menghibur masyarakat biar menyatu. Seniman dengan masyarakat bersatu untuk menghibur. Kan gini. Iya, no. Biasanya yang parekan kan ajak liu. Ya. Orang tuh ajak duo kan parekan. Dijak pejarakan. Benar, ben parekan ada parekan nanti ada datang. Kamu mak marah nih parekan orang ini kan benarnya jangan ya nak. Kan nak dua aku masih ngerti. Bener kan caranya. Wadah. Nyén. Ini dalan kini. Nyén. Wong Betung. Wong Betung, nyén. Aku umpuk. Dong. Eh, sira niki bener-bener. Itu aja doang. Oh, Dua Agung. Dua Agung. Dua kan ada Dua Agung kan sedang Dua Agung ini niki. Enak kali apa Dua Agung? Bung Ariano. Kasih aku. Sira niki sira. Nih, gelap. Apa papi gelap? Oh, bukan ki, bukan kak. Oh, luar kok, luar papi. Kalian-kalian ini tidak ngobrol. Hah? Nggih, nggih. Terus menang. Ampun ada bunyi dulu. Titiang parekan Palungguh Ratu sampun nyatur ring pangedal Palungguh Ratu durus medal. Iwang titiang nisan. Terus. Lem. Bawa kan Dua Agung enak, bawa. Pengen. Dua Agung. Hah? Ikan-ikan apa tuh? Mirip petak kan gitu. Ngigal ayam gitu. Ada betul. Dan ini petak. Keren bayangnya. Ah, saya kedua pulang budal, eh. Padahal. Eh, eh. Budal, Bang, mulai. Eh, itu dong, udah. Budal itu, pembukaan itu, pembukaan itu. Budal. Ini kan ngakuin. Wah, dia nyebut baru budal. Eh, pembukaan aja kok kayak gitu. Nana budal, ulung ketukannya bangkot. Wah, tapi kasar, Pak. Tapi patah, tapi ini kok. Terus kita bersorak. Pas itu tuh kan gua mau ngelang igal masuk pelih. Ini pelih, sejak pekerahnya dia gua. Niki mengadu dia terus yang dia kan. Ayo, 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 ayo. Kita mau beli kerang itu. Ini kerang itu, buat kerang itu. Apa kan, Bu? Apa kan, Bu? Raja ini raja. Mana? Oh, berebut beli. Satu nih kan rebut, satu rebut dia. Aduh. Raja asal tidak dua, no. Ini. Niki bahasa Jawa dah Bali. Nggih. Hah? Oh, iya, bahasa apa? Beda. Oh, beda. Beda. Maksudnya beda. Yén di Jawa O, yén di Bali A. Oke. Misalnya yang jeneng Arjuna. Arjuna. Oh, bahasa Bali. Oh, dua itu. Angkara Bali, oh. Angkara atau. Oh, yang Arjuna? Arjuna. Bimasena. Bimasena. Werkudara. Werkudara. Menyanyi. Menyonyo. Wah, wah. Nah, nah. Kau gadis baju kuning. Lincir, Dul. Ah, aduh, sing ngawang apa? Ini aja dua aku gelem. Udah pokoknya lincir baju kuning. Baju kuning. Nggih, lanjut, ampun lagi. Sungguh cantik wajahmu. Cinta kepada diriku. Doang, doang. Langsung ayo balas lagunya enten. Lagu lagi. Ruangannya oh terus. Apa lu? Sekarang niki wajib belum dua. Dwagung belum dua kemudian. Dwagung. Aduh, asal dua. Bu Haji, Dwagung. Bu Haji. Dwagung, Bu Haji kartu. Dong Haji, Dong Haji kartu lé. Oh. Ini Dong Haji Mas. Mas. Bol. Ampun, Dwagung. Beda kita tuh. Ampun, ajak nagingin pengenang kayun penonton. Berkat pedan napi? TVRI. TVRI. Bisa kita tampil televisi. Dewa taler, berjaya ngenangin kayun pemedek sareng sami. Nah. Oh, tawang kita di mukane. Nggih. Oh. Nggih. Foto lingsir. Foto lingsir. Foto mangku. Foto mangku. Foto ibu jang to. Hah? Ibu jang to. Ah, melek aku lah ibu. Ada kan ibu aku. Nih, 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 loh, nih. Hoi. Oh, adi mudaran ibu nih terbanyak. Berakhir ada orang. Udah, udah. Oke. Iya. Jadi persis lah ini dia. Patut tak pun apa ini? Jadi menang ada lah. Hah? Oh, dia apa yang menang? Lah, dia tidak ada lah. Ini nak jawab ini. Nah, nah, dia kena jadi ini. Tahu. Tahu. Angker ikut dewa. Tahu. Oh, menang. Jadi dong ini. Maka itu pemilikan kedua komite. Ada itu. Sang Laut angker pindah. Terus mangkin para guru agung masih ada. Bagian pindah, ada yang terus. Tapi rasane mbiring. Hari ini. Hari ini. Keke seperti keke kena sini. Udah, nah. Ada mau percaya. Benar percaya, oke. Nah, ini. Terus? Eh, Bro. Hah? Ida Agung Istri mula wikan. Wikané? Sakti. Saktiné? Mara medal kan boleh. Lén. Ija ngidang anak luh mamargi nganggon entut. Wah, mantep deh. Adi mamargi majalan nganggon entut kéngkén nih. Nyai kan, aduh, cai nak majalan nganggon entut. Oh, cai bungut ci dadi babi kecap. Oh. Punapi carané mamargi? Macem-macem aja ci. Punapi carané mamargi? Né sing entut né. Oh, ini langsung batis. Iki. Ada nanti. Ada di zaman itu, jalan. Aduh, aduh, jenis. Boban, ya. Ini kan ini entut. Matakon sama lu apa krana kéné lekad né? Napi bawana medalé kadi mriki? Ipun yang pidan lacur. Apa kita? Nak anu, ngalih padi nganggon angap, anu pidan. Oh, nggih, nggih, nggih. Bicara dia. Nggih. Mulai lo ya. Oh, nggih, nggih. Basah lo gede. Betul. Betul. Batas itu sakit basahnya. Betul. Rumah sakit jo bidan sing ada masuk. Betul. Kok mulai ngalengah. Makejus di pundukané jos, ples. Makejus menasang di pundukané. Oke, Bang. Ini berada. Tumbén cang ketemu, beda nak nanang Indoné cang. Tapi nanang Indoné. Ini betul. Ajin. Ajin atuné. Ajin, ajin hijau. Ajin atuné. Ajin cuma apa tadi ini? Ajin atuné. Atu lah ajin ini di beta. Aji kan, aji. Ajin atuné di rumah itu. Iya. Bukit Batu. Ampura. Ida, Dok. Aji yang sing ngidang bareng. Adi sing ngidang bareng? Operasi mau. Ah, betawa kang ayam, main kepecak, gelekek, operasi. Wah. Eh, tane. Apa napi, Dok? Oh, nak malam operasi ke kaya apa, Jen? Wah. Malahan operasi ini kok ya. Boleh. Lan malu. Eh? Lan malu. Eh? Adi nggak mau bosok Bretos kan tidak? Apa napi? Adi mau bosok Bretos kan? Aduh, jangan macam itu. Alah. Alah. Becak terkenal, asal boleh legend tampil, pisoné arah. Oh, benar, tinggal ya. Apa kéngkén bisa minum masalah arah, tetap penampilan bisa, masyarakat penonton bisa menilai keluar daripada rem, drama, asuk, macam tetap eksis. Dia bisa minum, tapi masih tetap bisa menghibur. Tetap terkenal. Woi. Benar, Bos. Jero Bendésa dini uli limang dina menapuk pulo ke Karangasem. Udah, udah, udah. Enggak diikut nih. Terus, kan? Ke Karangasem menang. Ada kan? Ada. Limang jerigen menang itu. Arah itu. Kok mau kaki jari ki? Jero Bendésa ke Karangasem menang itu. Angin api. Hah? Angin di bawah kaki itu. Eh, ada aduh, udah. Ini kan di channel. Ini dah kau. Itu, enda ada enggak? Kéngkén kena sini, lah udah banyak yo, tampil jendela, jendela. Itu kan betul. Tapi nak jendela mau. Enggak, enggak dikira kena ya. Ye. Kéngkén dia kena sini. Ada, ada lebih jauh. Menjadi kakeknya kena main. Aduh, aduh, aduh. Oh. Main-main kanak tua. Weh, semalam, semalam. Ambil rompong. Ambil rompong, biar metek dicintai oleh masyarakat. Sekarang ada metek semua pada senang. Aduh, ya, kami. Wah. Né madan bubéh pakai bangka né. Oh, iya, aduh. Mas motor kan dulu. Loh, kan di kepo ada bunyi. Benar, Pak. Tuh foto, Pak. Lah, kamu adi? Oke. Wes saja beli ngene iki, Pon. Pernah ada ndak keken dia pernah dia. Iki mau ngomong gitu. Kepuasan orang tua menikmati sisa-sisa itu. Eh, kuat. Ketawa ibu dari semalam. Oké, kurang. Bodong setruk. Makanya adu cacat. Apa yang tinggi ompong? Asal bo mandiri satu masuk, dia main-main. Hidup bang kéweh. Bo hidup? Bo hidup, kan? Ya kéweh. Mantap, ya. Ibu hidup kalian makelo. Isu bo hidup bangké sing nyana. Mula raga dong, semeton Bandung. Di bangké langsung ketinggalan bangké. Mula semeton aja lu. Apa dong, dong, dong. Tunggu lagi, Jang. Ayo, Jang. Kadang ngatur ini, Jang. Mungkin pendidikan Cokor Déwa. Eh, Mas Sekti. Punapi? Anu, ada ngidam, ngidam, ngidam. Oh, ada ngidam? Udah sulit, sulit, ya, udah sulit, ya. Nih, Wak. Oh, anu, ada ketawa idaman ini, ini kemarin. Kan dia sareng tiga, Mas Potong. Oh, sareng kalih, apa? Maksud lu? Ada dia sareng tiga. Gua kecil. Tiga ngaji. Gung Biang, Gung Haji Kadu. Ada yang Kadu, sareng tiga. Yang bingung, bingung. Ini Kadu, Kadu, Kadu. Nah, inilah identik dengan masyarakat Bali. Benar. Jadi yang langsing sing laku ya. Oh iya, langsing. Apa kayaknya foto mati lah. Betul. Dan semua kena ngelamar, Mai. Oh, eh. Ngelamar punapi, kan punapi, ya? Eh? Punapi. Pakai tampah. Mulai gue masih mau lucu. Apa sih? Kenapa namanya Daliu? Selain kalian, aku nas tamu. Oh. Lihat yang bisa buka deh. Ah, balian tuh, balian. Udah, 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 sama main. Oh, balian. Ada kerongkan, aku buat main. Bener? Sing. Kenapa? Terus lain mati. Kerongkan mati nih, kan. Sakit aku nabi, wani takut dia menang di hari. Benar. Inggih. Terus pengganjil di mana jadi? Eh, oh, ibu ini Bang Makin. Ibu Déwa. Baca jaga ring. Ayo, Bang. Juga, iya. Ring sampun.